¿Y yo me quito? Muy bien. Plano genital, digo cenital. Lo que tú quieras. Tú dirás. Si no te corta... ¿Es una atriz o algo? Lo mejor va a ser la manta al lado, ¿eh? Le va a dar un toque. Popular, populacho. A la llana. Decían que no podíamos. Ahí está la prueba. Bueno, son las 3 de la mañana casi, ¿eh? Esto es una prueba, ¿no? No, lo voy a leer, pero ¿esto ya es el definitivo? En teoría. Léelo a ver qué nos parece a todos. Queda mucha noche, ¿eh? El definitivo de hoy. Esta es la beta. Somos personas a las que puede que conozcas o puede que no, pero nos unen más cosas en común de las que imaginas. Estamos reunidos en la plaza del Ayuntamiento de Valencia, en la calle La Intemperie, para intentar cambiar el rumbo que nuestra sociedad lleva. Estamos perdiendo nuestro lado humano, a cambio recibimos miseria y desinformación, y lo aceptamos sin más. Pedimos perdón por haberlo permitido y queremos que te unas a nosotros, porque así es como deben de hacer las cosas, unidos. Wow. ¡Bravo! Cada vez que lo leen me gusta más. Ahora que falta...